Shalom, Horas dihita saluhutna. Shalom. Ah, Horas tu amang panditan na hadir di Advent Batak Ministry sebagai narasumber di Parsejarah Sapultolu. Horas amang pandita. Horas. Oke. Sonari Jupang Dopehita amang dainang di sada channel di YouTube Advent Batak Ministry di Parsejarah terakhir. Ima persejaran na Sapultolu di Triulan na Parjolo. Uluan ni persejarata ima jongjong di bagasan nasa hatigoran. Ayat sa pilota ima di sarat Tesalonika 5 ayat 10. Didok sangonon mandok muliate hamu siala saluhutna ai ido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Sonari martangiang mahita terus samulai parsajarata tapangido ma hararin ni amang pandita sitohang mabayat tangyang pamuhay. Martangi yang mahita. Ale amanami Jehovah na marhabang sa di surgo. Upuji hupasangap kami magwar mali amang. Ala di sude aasido tolong roham di hami ng mga leon haipason dot mga leon las ni roha. Boy hami marpungu mo siya di bagastikyon di Advent Batak Ministry. Nanayang taringotan na matuan hatam na bedia. Sa itiroy maroha do pikiran nami ganuk-ganuk lumobi akan aposom nang makataho nagkahatami. Sa pargugoy hami lao pasahat to baritai lumobi itu akan nama noton manang nama mereng at siaran at Batak Ministryo. Posro nami Tuhan naramotamur hami sian mula satu na mengunjungi lumobi di nanay pasaton nami hatami. O matuhan yang nami sesama dosa nami. Mariti Jesus nong mati humokop kami. Amen. Maulia tema di amang pandita sitohang bayat tangyang pamuhay di parsejarah Sapultolu. Sonari songon sabat botari terus tamulai parsejarata ujahama di parsejarah sabat botari. Bidu na parpudi sian buku kolos papatarhon godang ni dongan saulahon ni apostel Paulus. Buku ulaon ni apostel Paulus patuduhon ia ibana parjolo sahali marbarita na uli rapon si Barnabas dungi rapon si Silas dungi pabotohon gobaran holon ditolu pardalanan parjamitanna mingguon idoatta masongon dia bisuk ni apostel Paulus di ulaonna marpasayakon tiki dohot gogo dinalaho menjalahi akahuta naribur di harajoan ni Rom. Sonari marsajar mahita amang daina asaboy mangatusi hita di bagasan parsajarata di Triulan na Parjolon. Tarlumobi di parsajarah Sapultolu ima na dipatorong na poso ni Tuhan. Sonari marsajar mahita ima di hari Minggu na dipatorong amang pandita M. Hutasoit. Suku-sukun di amang pandita M. Hutasoit
songon dia do taringot ni akka surat amang pandita. Na tinogos ni apostel Paulus. Dada holan patuduhon hadironna. Alai alai tahe. Mangihutton hapeanna. Dalan patuduhon parhobasan disi. Hupasat tamima tu amang pandeta M. Hutasoid. Mardongan mauliate. Mau lihat amang pandeta kami di suku-suku munai songo dia do taringok nia kasurat na tinongos ni apostol Paulus. Dada holap patuduhon hadirionna. Kalai tahe mangikuton hapeahanna. Dalan patuguhon parpobasanna disi. Jadi di parsejarah tadi hari Minggu, Oda dinalau marbarita nauli. Poda na pinasahat ni Apostol Paulus gudang do parsejarah ni ima marhite jamita manang parjamitaan. Jadi perdalanan na tung masay bahak do. Jalanung agajang di dalani mana akaluat ima Apostol Paulus. Pola do ibana lubisia 21.585 kilometer di dalani lau marparita nauli. Ya. Jadi gumurang doi perdalanan na di bulu sibana mardalepat. Wama Apostol Paulus mamaritahon parita nauli mardalepat tanong dape hureta songon noai. Besa manang na akana di goari motor tangadong. Jadi marbarita nauli siya luban huta tu huta. Ya, di bolus akarura, di bolus batangaik, di bolus akadia-dia. Gudang ibana mardalepat. Jadi gudang do ditiki Apostol Paulus, marjamita ibana dionan, upamana di Korintus, di Efesus, di mana parbaritan nauli asa tumibu sar tuakka hutana mekne. Nah, jala diulahi ibana do manopot akaruas na pinajongjong na lau patuguhon jala mangopoi na baru porsea di si. Diari na so tarbaini bana lau manopok furiai di tongo sibana do surat. Ima suku-suku ni amang pandita manukali nakaning. Jadi mau lepe subuh ibana manopot furiai akaruas ni huria ya tu jabunabe manang na tu ingan per sobaun di baima surat ditongos marhite dala sisongoni posma rohani akka ruasi aidi ingok doha penasida jala di parrohahon. Jadi muladong ruas adong uluan ruas oppe di ingok do uluan na ulua pe di ingok do ruas na akka di dia do maringanan songo dia membuat rohana sida asal tetap manotong porsea di debata. Jadi arong dokka piga-piga puda na di pasahat mardongan hata marhite-hite surati. Ya di puda-pudai buhama asa burju uriai ya asa boya asa boy potong marlas niroha ima huria kolosse. Uli jalalau marnida barita nauli pinasahat jala paposson patuguhon rohana sida. Dakkolah surat dikirim ditongos nasida tok sitikikus. Ya. On sahalak na dihapursiai. Ya. Guarna pe lapatan na sitikikus on mangomo manang marutu. Takas sahalak tongosan sihaposan. Jadi totu molo sahalak na dihapursiai na dihaposi ditongos lau patuguhon aporsian nya karuas om mana rikot na dumengga.
Kalian mau ditongos do HP mangototoi. Itu wah matongos somun. Ditongos sampai dak kaposan, HP kami majehehon, masadah kahorangan. Kalau yang go sitikikus ditongos apostol Paulus nalawa banpos roha. Jadi digobah do ibana songon haholongan donga pangula jala sadasia dua halak bawa nasian Asia na pinilik ni apostol Paulus. Lau madongane ibana di perdalanan, mabuan pangurukion, tuakana Porsea, namar sitaunu di Jerusalem. Jadi masalah na di Porsea, boy di tongos jalan lau mabuan pangurukion tuakana markahurangan. Dungi mo siya, tari dari si malungod do nang rohani apostol Paulus. Lau manangihon barita ni akan Porsea di luar Kolose. Jadi dung ditongos rupanya si Tikikus ba, waduh barita nasida, sehat-sehat do, tong do, manotong nasida mangoloi de bata, manang na meninggal hot do. Jadi dang mau lau pasahaton baritai, marhite sahalat julma, ima marhite si Tikikus. Naking marhite surat, dohok marhite han, dohok marhite doan na si Tikikus. Jadi omma dalam na asing, na siya apostol Paulus, na dipatuduhon holong na dohok rohana tuak kana Porsea di sana. Nang pe do ibana manopot na sida adok buhi. Marhite dalanon ibana patugon na sida di bagasan ha Porseaon asa tung tarbain na sida lao manopot at kaharap nasing. Jadi tamang dainang suliak kana ni haholongan na madohoti chenelon siang giyak matutu songon barita ni apostol Paulus tuhita nagabi patuguhon haporsiaw. Jadi omma nahupasahat kami amang pandita manukalit nabuy patugur aposotta di pasajaran hari Minggu. Mau lihat ma mardongan orang. Boleh tema di amang panita emu tasoit na patorakon par sejarata di hari Minggu ya poda ni nomor barita na uli ya. Jadi sonari masuk mahita di persejarah tadi hari Senin ima na di patorang amang pandita Tampu Bolon suku-sukun di amang pandita Tampu Bolon songon dia do hamuna amang pandita manang hita di huria muna margogo na laho mangadopi ragam ni pangusupi di hasadawatta hupa satami matu amang pandita mardongan maulete. Shalom, dita salahuna pemirsa Advent Batak Ministry. Shalom. Nah, saya toktong menonton persejaran Alkitab, persejaran marite-ite sekolah sabata. Mulai tema dia memperdaya semenukalit nang mabain jala pasato suku-suku di hita apalatikio di hami. Suku-suku nasida na di pasato hami apalatikion idok madisi songo dia do hamuna di huriamuna margogo na laho mangadopi ragam ni pangasupi di hasadota ya pangasupi ragam ni pangasupi di hasadota. Jadi molo persejarata palitikion ima hasadaun ni akka huriyai ya. Jadi molo tabe do memang ditikion gudang do alani kecanggihan nih media ya dan taretong besongo dia gudang na ya di tikin nasarupaon juk do gudang akatang tangan na di hadapan itu tong nani araman ni na posona apostol Paulus jala ahamanan ni pasahat ni si Paulus asabuwe pajongjok kon hasadau di huria ya ido nabue tabereng mulut ajaha di buku Kolose
Bidu opat. Kolose bidu opat. Ayat na pasapuluhon dohot 10 sada. Man nongos tabi tuhamu. Aristarkus dongaku tarhurung. Dohot Markus. Ibebere ni Barnabas. Nunga di jalo hamu hata tarengo tu ibana. Anggoro ibana tu hamuon. Jakon hamuon. Jakon hamuma ibana. Songon i Jesus namargoar Titius Justus. Holan nasida do Jahudi hian. Dongaku pangula di harajaon ni debata. Akka nagabe apul-apul di ahu. Ya. Jadi ahna nih pasah nih naposona apostol Paulus nama bain sada motivasi dorongan pasadahon ya tetap adong hasadao di bagasan huriai idok nakaning disi di pasat di tongos ibana tabe ni pribadi ni imana sendiri diri sendiri tu aka donganna nasaulau di bagasan huriai jala di goari ibana takas goar ya sada di bagasan paralealeo ni ibana dohot akka ale-alenai di goari mana ditiki napas hatot tabi ya manongos tabi lalu dada holani di bang imana do sada hubungan tu akka huria ya ditiki naing adong kunjungan nisi Markus nakaningan ya tu huriai jala senon matarida hasadaon ya tuk pemeragam nasida dihuriai ima Yahudi dohot naso Yahudi alai saru panasida di bagasan ulauni sada ya jadi ana bue tabereng dison perlu do tatiru pengalaman ni si apostol Paulus ya adong tabe tapasahat dibangun si Paulus do hubungan hasadaon ya pola do di bang ibana piga-piga cara termasuk manak masaton gor na maseta kas tu nasida ya jadi tumpe songoni ido di persejaraton adong do ima pangasupi di bagasan hasadaoni ya bahkan dangna holat dinasida di huria nanya dopan ni si Paulus di huria tape jok do adong pangasupi ya asa terpecah belah asa unang marsada asa unang hot ya jadi ini nakani suku-sukun nani pasah ni amang pedita si manukalit songo dia do hamuna di huriamuna margogo jadi do gogo nalau bainotta diragap di pangasupi di hasadao di huriai nah nabuhi pasat apalitikun mariteite persejarah tahun ya nah di kita perlu taboto bahwa ikut takas do taboto do nyajut jut
mabain perbedaan sumber ni pangasupi di ita. Do mungkin ada perbedaan ya baik di baik di pelayanan ya alan i adong musedo adong perbedaan ni pendapat adong muse alan i GB adong kesalahpahaman ya mungkin perbedaan latar belakang mungkin perbedaan generasi ya mungkin perbedaan persaingan na lebih menonjol sadok nasi jadi memang ikut takas do taboto ahado pangasupi naroi persoalan nadong di ita ya jadi alan ini carana ikut perlu do berikutnya dung taboto persoalan ini pangasupi naroi ya diselesaihon mai mariti holong ya mariti holong aidokon di buku Matius pasal 10 walu Matius 10 walu idok songonon ima di ayat na pasal 15 alai molo merdosa dengan mi topot jala ajari ibana holan hamu padua molo ditangion ho dapat hodo ibana gabidongan menguse jadi selesai hon topot marhite-hite holong ya jala mulu mardosa ibana dotita tasesa ya lalu napa duahon unang holan mapertahaton ego sendiri alai diutamahon ma haperluan ni ganup inor hon ni holong nasen benua gijang jala mulong ada isongonon totu lam tuguma hasadaon jala dakolak kasadaon ale pelayanan pe lam magudang ma ya totu hinor honina martangiang pasato diri tu adopan ni Tuhan alani i mariti-iti persejarat apalagi kion ya anggiat ma di ita saluhutna na adong di Advent Batak Ministry di YouTube on tapa taridahon matoktong hasadao di bagasan gerejai tajaga ma hasadao di bagasan gerejai ganup-ganup anggota pribadi tanguluhon ma holongi ya sadado nasing masih sadosa jala tapokus somma tujuatta holat tu bagasan Kristus unang lam menonjol diakka perbedaan-perbedaan apalagi makorhon haperluan ni ego pribadi posdoro aku songon pengalaman ni Rasul Paulus bodo tiruhota marite-ite tapasahat dirita todopan ni Tuhan gabelam taridama hasadaon di bagasan huriai songoni ma alus jala hatorangan naboy pasatami di suku-suku ni amang pendeta si manukalit Tuhan ma madongani hita shalom moleate Mau lihat tema di amang panita tampu bolon na patorakon par sejarata di hari Senin hari sadaun di Huria. Sonari di persejarata di hari Selasa imana di patorang amang pandita usinambela suku-sukun di amang pandita ahado sakap na hinaton na jala songon dia do amang pandita dalan na di patupa laho mangadu tusi upa satami matu amang pandita sinambela mardongan maulete Oras Marita salut. Liamo oras amang pandita doa sisude pemirsa ABM Channel. Mulai teman nga tabi persiajaran nakin di
Nyamamahai di hari Sabat Botari, Soni hari Minggu, hari Senin, Son hari Taripar Mahita, tu persiajaran hari Selasa. Persiajaran hari Selasa, ripas jalan bergomus seni rohas itu tu. Taringan tu persiajaran on, nadianet mon sian Kolose 4 ayat 12, dot 10 Marhite sian ayat nabadia disukutton namang pendeta manukari nakin ahado sakap nahinatahonna jala songon dia doi dalan di patupa laho mangadui. Jadi persiajaran sama di son adong sakap nau di sakap nadenggan jala songon dia do mangadui. Imana gabe sada sukun dihita. Memang menurut Tajahai itu tuh saya nak torap ni buku, soalnya nang buku nang sinura ni Apostol Paulus tunggu dang do na pinatorang ni bana taringot tu perdalanan ni parnguluanon na marlojong mangadu sakap manangaka na denggan ya. Contoh na hurian na mangula hombar tu sakap ni debata. Jadi sanari di perdalanan ni nguluton songon na hinatahon ni persiajaraton jadi akas sakap dia mbak sia duota pembartulo moni rohani debata atong taparade marawata jumolo maita menjaha taringot tu ayat ni persiajaraton sian Kolose 4 ayat 12 dohot 10 tolu. Didok kata ni debata songonon. Manongos tabi tuhamu epapras nasian hamon naposo ni Kristus Jesus natoktong do ibana marukil tumangyak kon hamu asa jongjong hamu ripas jala marugomos ni rohas itu tu dinasa nahi nalomohon ni debata. Ayat 10 tolu ahu do saksina digodang ni na hinalujahonna humokop hamu dohot humokop akadongan nadi Laodikia nang nadi Hierapolis. Sonima sahatna isi ni ayaton nalaw mangalong pangatusion tuhita taringotu ripas jala gomos niroha ya. Jadi di son berengot sama itu songon dia si apostol Paulus dongan nakin di orang amak panitau tasoit songon dia apostol Paulus merbarita nauli do kadongan na. Di son di ayat 12 adong di patuduhot tuhita songon dia si Epapras ya naung berjuang naung berkorban gudang martangiang manangiakon akan naporsea di Huria Kolose. Songoni dohot Huria na jonok tu Huria Kolose di Laodikia dohot Hierapolis naung tinangyak kondisi Epaprason. Ya. Jadi malah tapar sajarisan bukunya Apostol Paulus tung masa godang do di suratna napa tuduhan na jojo do ibana manongostabi ya pasatan salam ya. Jadi marhite sianon Apostol Paulus lau menghibur patuguhan haporsian ni huriai. Jala hita pe jojo do songoni mulalau hita melawatu sada huria moladok taboto sada na berpengaruh di huriai dongata olah tadok sahabah tabenesiano bah. Jadi terlasar rohani huria semangat na mengingat perjuangan ni tabe na tapasati. Songoni ma Apostol Pauluson
dinalau pasatu tabe tuhuria kolose di pasatibana namargor epapras natung mas segudang pengorbanan na taringo tu partangyangon lau manangyakon huriai asa huriai marsihohot ya asa marsihohot di hadapan ni Kristus jong jong ripas jalan margomos ni roha dinasa na hinalomohon ni debata ida sikko na tutu ya jong jong molo jong jong dohot dengan jong jong hot ya mergomos ni roha jaladang meret ya tugu hajong jongan nai ya jadi mas ada persejarah na pinasa ni Apostol Paulus ya mian mian ojak di bugasan haporseon nasi tong di hadapan ni depata ya napaduahon ripas onna patuduhon haulion ni parange nataruli dihasisikop marhite holong nama kokop. Jadi godang dopak kokopon nani ulahon isi papras lao patuguhon haporseon ni uria kolose. Songoni nak lihat 10 tolu doh di Huria Laodikia nang doh di Hierapolis. Jadi songoni mana tutu hita. Gudang do sakap akan na pinasahat ni debata marhite Apostol Paulus senang do dita dinalahon bangulahon ulahoni asa salut mahita tutu mangadu asabo hita jong jong hot di bugasan haporseon na mangulu jaladak tagaman morot hita sian haporseoni jalam marhaporseon na ripas hita ya di bugasan holong nama kokop jalan apa tulu ni dok sikop ya molo sikop di saluhut hata nagok kuaso sikop saluhut na manang mengunjungi sadaulaon sahat rodi haulion na ina madenggan sikop di patu paulaoni songoni manang do perdalanan ni ngoluta dina mangadu nakin suku-suku ni ya dina mangadu aka ulaon na hinatahon ni hata ni debata taringot tu hasisikop ni parngolota di bugasan na porseon mangulahon lomo ni rohani debata moro tajahat tu andorak sosahat itu kalau se pasal opaton nungata persejari di kalau se pasal sada ya songon dia do hasisikop nahina lomohon ni debata tu ita songon sada ruas ni horia ya jadi di son parsikopna nalaho mangaradoti nahina lomohon ni debata nakin kunci na tangiang ya tangiang asa digohi patas ni roha mananda laho mangihuton lomo ni roha ni debata asa marparange natamama hita marparange natamama ruas ni uriai di hadapan ni debata jadi mau di Kolose sada ayat sia 10 sada didok songoran di bahini dung hu bege hami nang magsohot nang hami tumangyakon namu songoni mapartangyangon na hinaloho mo ni debata dang masohot partangyangon ni ijala mangido asa digohi dia mo patas ni roha mananda lomo ni rohana marhite nasa hapistaran dot habisuhon partondion
ayat 10. Asa marparangen natama di Tuhan. Jadi saru nakin diaka hata sakap nang kinatahon ni Apostol Paulus jadi buhabe nota ahadu siya dua tanakin omma jongjong dibugasan gomos ni roha ripas di salut pangalaho manghuton lomo ni bata dot sikop di salut pambahanan nauli dinalaho mangulahon nasa na hinalomohon ni debata himatayahi ya himatayahi asa dapotita tutu songon hata ni Tuhan namandok laos ganda dihamu panandaon di debata gabe margogos itu tuhamu pembartu gogo ni hasang apon nai makorhon nasa habengeton dot lambas ni roha mardongan las ni roha ima tutu sahatna parsia jarata dia hari selasaon sai di perbisui di batama ita mariteton di perbadiana lam tuguha porsiota tutu lam ripas pangalahota sikop dina mengunjungi perdalan ningoluta pembartu nasa nahi na lomohon ni debata. Songari masana maulate Tuhan mendongani. Mau lihat tema di amang pandita usinambela na patorakon parsejarata di hari Selasa. Baik sonari terlanjut ma parsejarata di hari Rebo. Ima na di patorang amang pandita sitoham. Suku-sukun di amang pandita dia do takasna na olo di halungukon Yesus si paubahonmu di bagasan ngolutta. Dia do podana na masai di hasil holhon hita sonari. Hupa satami matu amang pandita sitohang mardongan mauliate. Mauliante ma upasatami tu amat tapedita si manukali na mga leos sa datiki dihami lungubi lau pasahaton alus ni suku-sukun naong di pasahat tu hami apara ditikion. Mauliante ma jumulo tapasahat tu amat tapernenggan basai buhi tamu sepa jumpa di bagas tikion lau manaringoti jala majakon sian hatana nabadia marhite siaran Advent Batak Ministrion. Molo hubereng ko nakaninga kahatorangan siya nakamatapadita, amatapadita sinabela, amatapadita takubulon, ima na lebi sumolhot tu parsedarata arirabuon, di portibion alaidang na siya portibion. Nakanik suku-sukuni nung atakas di bain, di son ima dia do takasan naulo di halungut to Jesus si bau-baumu di bagasang ulum dia do poda na macai di hasi holoko saunari di hamuda mang do dainang nang sudehi tatahe akan amar saudara di bagasa Jesus memang molo tabikir do poda sian apostol Paulus lumobi di Kolose ima biduna berpudi naong di patolhas na kaning taringot tu ko keadaat di portibion memang osada luba-luba do tu hita saluhut do di hita huria na paingot to kita ia portibion na law salpu jala Jesus na ro dang lilingbe ay mulut aja harus sudah yakka padoha yakka ayat ayaton di Markus 10 ayat 22 1 itu disi alai anggo arina dohot sadiharina danga dong naubotosa jala didok musia disi dungo mahamu di Titus 2 ayat 1-1-14 idok dison parangehok kamu hatomanon hatigonan dohot hadaulaton tagan di hasyangano dungi 2 Petrus 3 ayat 10-14 aina Roma ari ni Tuhani songon panako. Jadi dihita damang dainang nani haulongan di bagasa Jesus.
tikina nga jonok jala tikina mahita lau paubaho roha. Itu alana di son sada hata kunci taringot tu pada deho diri tu harorona na buluni tu haroni Tuhan Yesus ima asadungo. Ido alana idok Yesus dot aka apostel jod do mangapoi hita asadungo jala toktong merjaga-jaga huhuk nasai totong rade majakon haroroni guru boloni asa unang tarsonggot. Jadi langsung mahubua iso sada kesimpulan na taringot tu na mangalusi suku-suku nom dia do takasanna naolo di halunguto Jesus si paubahonomu di bahasa ngolum. Dia do poda nama cari hasil holhon ho saunari. Jadi di damang do dainang di bagasan barita hita terlumobi huria na Laodikia hita petar go Laodikia di somma di hita barita na dok Jesus pasahaton poda naturang adong tolu parjolo paubahon roham sian nasa dosatta pauba roha sian nasa dosatta omma ihasi olho Jesus dihamudo dia pauba roha sian dosa paduahon ikollehonota rohatta tu Jesus jala mangaloa sibana na marmahani hita. Ibadah ya, padua honon pudana ikon loasotta do Jesus lao marmahani hita di ngolutaon. Jala na terakhir patuluhon na perpudi ima patauho kita majakos sere ima haporsiaon dot holong na diuji di bagasan parukilon jala parmonan di pangujulan. Jadi takas do sebetulnya ima poda na siya tuhata Jesus nalau siula honot ganup asa bohita parsidohot tuhara jaud banua gijang na pinaradi dini amata debata marite Jesus dihita ima na naiksi peopota apala ditikion alay na kaning adong tabban suku-suku ni di ujungna dia do poda na maca di hasil hokosonari dia do poda na macai di hasil holokosonari sian na tuluon sudah do perlu alai molau pribadi molau sadiri donok kison ima di poda na torangon na perjolo pauba roham sian nasa dosa jadi molota pauba rohata sian nasa dosa pos marohata pasiroh magita tuara jawab bagi jangi. Jadi otik mananggajang songon alus di suku-sukun apalah di persejarah di rebon saya tuhat tama masu upasaha maun marhite mauliate. Mauliate ma tu amang pandita sitohang na patorakon persejarah di hari rebo. Sonari di persejarah na perbudi Kamis di mana di patorang amang pandita Pasaribu. Na uluan na barita tu Laodikia. Suku-sukun di amang pandita Pasaribu. Dia do na tarbahen hita sendiri manang dang marnida pambayanan ni halak. Asa toktong pangului di debata do atigoran ni nanilehan na tu hita. Upasatami matu amang pandita Pasaribu mardongan mauliate. Mauliate mah di suku-sukun na di pasaha ni pandita Simanuk Kalit horas ma di hita saluhna horas ma tu hita pemirsa Advent Batak Ministry. Jadi semua pula sahabat di hita di bagasa sadarion ima barita tu Laodikia. Damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus tajaha majo di buku Kolose 4:4 ayat 10:1 ahade di son jala ia dung dijaha surat on dihamu sarihon hamuma asa dijahai nang dihoria Laodikia jala nang manjahon hamuma nang surat na tu Laodikiai dogma tu si Arhipus jaga ho di tohonan
na di jalom di bagasa Tuhani laho mangaradut tisa onma tabikku sianahu Paulus na surat ni tangakku ingot hamu ahu natarate didongani asini rohaima hamu amanginang nan hiolongan di bagasan Yesus Kristus saleleng jamita na siyang bangso ni dibata siya tano tutanoon parukilan na sarupa sa itong do marulahulak ro di tubagasan bangsa Israel. Jadi akka panurirang mamisang hala Israel asa nasida niyan mulak tu hasitongan. Bangsa Israel nasida marsomba songon panombaon na adung di Portibion. Jala mandasi nasida asa mulak tibu. Nangandung-andung ni panurirang Yesaya pe mandokon hutana burju i gabe sibagidjang. Nang songoni pe dohot Johannes Pandiri nang dohot Jesus sadiri pasahaton tu bangsa Israel asanian nasida mulak asa bui nian hala Israelon bui nasida manjalo panesaan dosa nasiat Tuhani. Jadi amang inang nani holongan di bagasa Kristus nang dohot akka apostel pe mambuang barita do nasarupa tu halak Laodikia nang dihita sahat di bagasan sadarion. Asanian ruasi mula manasida sian haportibion mula manasida tu Jesus manomba debata. Asa unang di ari panguhuman anon gabe di uhum mahita dang be parsidohot tita di bagasan harajaon ni debata. Jadi ondo na dipasaha ni apostel Paulus tu huria na adong di Laodikia. Takas taboto amanginang bahwa huria Laodikia na haporsyon na sida danggol sa silon danglas dang ngali. Jadi apostel Paulus pasahaton tuhuria Laodikia asa nasida mulak manian manomba Jesus asa toktong haporsyon nasida marsigurgor unang benian haporsyoni danggol sa silon. Disoppe adong do dibahin Jesus na padamehon di dibata di banua ginjang dohot tanoon. Alay binorhon ni partongatan bolon na masa sakap na dipasaut dohot manat. Parjolo di Golgata simbolis jupak tikina daw siyan ibana rohani akka pardisurgo nasay laon. Napaduahon marhite parhobasan paruhumon ni Kristus di bagas joro na di banua gijang debata patauhon hamu dinasa alaon na ulaon na dinggan mangulahon lomo ni rohani asa parjambar di banua gijang. Napatuluho muse
marhite paruhuman 1000 tahun dohot paruhuman na parpudi dukon 1000 tahun nasa suku-suku na adong dope disipulhon bahe saleleng-leleng na dosa dohot akka pardosa naso olo muba diri pason di bagasan laut api. Si saleleng na jala na papitahon tanoon. Na papat tumuse olam marhite na marujung dosa banua ginjang doho tanoon tutu di padami. Jadi omma piga cara ni dibata asa boy di padomu portibion dohot surgo. Jadi amanginang nani holongan di bagasa Kristus atabereng na kopar syajarat sekolah sabaton songon dia ma akka panurirang akka apostel nalau pasingoton Uria Laodikia dohot tihita di bagasa sadarion anggia manian marhite-hite parsajaranon boy hita di pauba asa harop rohatta boy hita parsidohot anon di harajao ni di bata ima harajao 1000 tahun na adong di surga. Oma songo persejarah sekolah sahabat di hita persejarah di hari Kamis Tuhan ma mangaramoti hita madonga mauliate. Mau lihat tema di amang pandita pasaribu. Napa torakon par sajarata di hari Kamison. Sonari tabegema rimpunan di bagasan saminggon. Ima di parsajarata parsajarata na parpurion. Upasatami matu amang pandita purba. Boleh tema di pertikian Udion di pasahat di pasajarata sonari di pukulan atong takas nakingan ima uluan ni pasajarate jo kunjong di bagasa Kristus atong takas be di patorang amang padita hutasoit amang padita tapubulon amang padita sinambela amang padita sitohang dan amang padita pasaribu ido niya tutu kuna najongjong di bagasa Kristuson na maraposan di Kristusi isando kotod di naroto Jesus ido nagabe parangan na sa dili na pinajongjong na di tonga-tonga ni portibi na majukati jala di sakapi ibana asa unang adong tahe pangarajay siliban mangarajay di bagasan ibana asing siyan huasona sa dili. Memang na ipangido ni debata unang benyan adong na mangarajay portibion siyan harajam na sa dili jala unang be akka manisia akka jolma boy dirajay akka sibulis. Iyon na pinasaha ni Apostol Paulus asabong boy di pasaha tabe ninna ay so nida memang molo di sada parnguluon molo nga nga kompakon nga ali-alion so na pasaha niya mapadita sinambila nakingan molo nga nga kompak ali-ali hola ni dokon saha tabe sa siya dorang da ula sirroha berarti diingot do peiba. Halu para hita do Kristus songoni molo setong do marali-ali hita tu Jesusi madonga kita tu Kristusi wala mabigi guarna pe mabigi hatana pe hita so nakirho ido guarna molo na mar ale-ale na mardongan jala molo na jongjong kapak do Kristusi sada toddi na diramoti akka perjaga nasian banua gijang martahan maladop akka sibulis asing sian hita na pasahat todilita tu bagasan pangaramatun ni Kristus gawe sibulis do na mga rajay hita. Jadi omma memang na penasaan atau atong takas nakingan molo so debata na mga ramoti hita dang buhita maluasan uti sibulis molo dang debata do mga rajay hita berarti sibulis na mga marwaso di bagasa dilita dang rikot dalatta nalahom marhalado di halajan haulomon asahida adong ditoruni huasona Olan marhite maddaw siyan parpungat da doot halajaon hatiuron.
Molohita dang rapon akka natinongos niban wagijang sibolis do na punasaro hatta jala mga lehon igabi inganan nahot di ibana. Sasa dasa dalan dihita lao manaluhon hajahaton imanamia di baga sa Kristus rohatta marhite haporsion di hati guran asing sian hita di padame doho debata dang tarbain hita manaluhon parbue na ramun sian na makaholong diri mga pini hagiot ni diri dohot pangujunan do pak dosa. Tarbain hita do manalikon gurang perangin narwa uju hita marsiang sia sibolis. Alay molo sarong do persauran na mangulu do debata marhite pas hatto diri tu ibana sia tikki tu tikki na tarpatuduksa tu hita. Dina soadong panadeotta di Kristus do persauran na manottong na jongjong do hita ditoro habong ni sibolis jalan mengulaon hata sahat raw di ujung ni tanaon. Jadi amang denang so padokon ni akka jol manamalo molo huddul hita rapak dot akka jol manamalo malo mahita. Molo huddul hita rapak dot jol manoto olo do gabi oto hita. Molo huddul hita rapak partenggen olo do tenggek kita. Jadi tapi lima amanginang di partikienon di dia parjongjong. So ni dok kondisi Yosua 24 ayat 15 ala yang gua dohot sudah pengisi buku ipil lamar ibadah tu manubah debata. Jadi hita tapi lima di patikian na ulion diare parpudion asatong tapi lima na jongjong di bagasan Kristus. Om masodik amanginang nabu pasahat di pasejarah sekolah sahabat tadi lipunan ni pasejaron di pasejarah pasapuluh debata mama-mama kita saluna. Horas. Mau lihat tema di amang pandita purba na membayan rimpunan di bagasan samingguon ima di parsajaran sapultul. Senari ta tutup ma parsajarata sata sipuli ta martangyang mahita tangyang panipuli. Ta pangido ma haraden ni amang pandita utasoit tangyang panipuli. Pasatami matu pandita utasoit. Martangyang mahita. Mauliate matuhan debata jahubana di surga. Nunga marguru hami marhite partajaran sekolah sabat nami oleh Tuhan. Urupi mahami marhite to di porbadia kasaboi parsejaranon nagabe di lopok koturohanami di pernguluhok kami siganu pari. Tuhan pasu-pasu maganup akana posom naung pasahaton suang songoni nang saluhukna no bigesa channel Advent Batak Ministron. Sai marsilo pigat dama tuhami pasu-pasu nang hahi pason gajang niumur do akalas niroha asa totong hami mengeradi di harorom na kedua halihon marpamuati mahodiak kadosa nami le Tuhan sesahum masaluhukna jala surat guar nami di buku pustaha nguluan ya bisa ada pangaropan mangulu kami saleling nileleng na di harajamu atau Tuhan jakom matang yang namion disobahami ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulai tema di amang pandita utasoit bayan tangiang panipuli di parsajaran sapultolu. Tuhita amang dainang nahinahulawan nami di bagasan Yesus Kristus na sa itotong mangihiton Advent Batak Ministron. Saya anggia ma debata ma masu-masu hita di parsajaran triulan na parjolo. Boy hita jupang muse di triulan na paduahon ima di bulan depan. Ya, hami saya anggia ma hita sudah narasumber na pose di Tuhan. Boy tetap semangat pasahaton parsajarah sekolah sahabat marhata Batak. Songon upasa aturan tatutup upasa tami matu amang pandita sinambela. Maulate ma alana oksipulo ita tutu marsiajar sian hatani debata
Jadi songon lau paujukon di persejaraton bainanami masawati kupasa. Balitang mainna pagabe tumundalo sitodoan arita magabe alanunga hita marhatani Tuhan. Hemat itu. Hemat itu. Hemat itu. Boras manina di lagi-lagi eme di panjamuran horas mahita jalagabe ainunga hita marhatani Tuhan. Hemat. Hemat itu. Hemat itu. Saat-saat ni solo mana sa sahat tu pelabuhan leleng mahita salhud mangulu horas-horas di paso-paso Tuhan. Hemat itu. Hemat. Songon luar biasa. Horas Horas manita salutna. Ora. Orang